Yemadoda kanincedeni. Lisuke lapha eligama lithi shoes phaya esihlangweni. Kutheni isihlangu isi-shoes? Hey mani madoda ngizawucela uyenze into emfitshane. Okay. Yenza isonga nje bemfitshane nje. Ngizayikhawulezisa nje. Kudala kaloku ngoku akufika izihlangu. Zaye zathestwa komnye umfo owayinezisini. So zazingekaziwa izihlangu bazihlala kanjani. So kwakubonwa inglamfo engathi zingamlingana because wayengenanyawo zinkulu lamfo. So into eyenziwayo ke ngoku wathi ube nenxijiso esokuqala isihlangu lamfulwana. Xa siyambamba wathi shu yebona hey bahleka abantu bathi xa nimnxibisa nesibini kutheni wathi shu bawamnxibisa izintoni ezizazona wasinxiba nesibini wathi azonxityiswa sesibini wathi shoes wathi kanjalo yemadoda uthini na uthi unxiba ishoes kawunami nginxiba ishoes saqala kanjalo weligama lika shoes ikhona le yatha apha ecaleni kawunami ke ndinxiba ishoes kuba la mfulwana inesini wathi shu wathi andithi sasisini isanxityiswa esi-1 ubuye siqaphele isihlangu xa sibizwa sisinye kuthiwa yishoe then ke xa sizinise kuthiwa shoes ngoba la mfulwana wathi asinxityise sesibini wathi shoes uyabona sasimbamba kamandi mfondini kaloku isihlangu simbamba kamandi kangaka mfondini wayiqela ubetha ngeenyawo abantu bakudala behamba ngeenyawo so isuke lapho uthando walapho kungenxa yalaa mfo wasuka wathi shoe yabazii-shoes kanjani so isihlangu yazi-shoes ke ngoku yabona usuke lapho umlando wesihlangu mandiyivale yayenzi